Me oleme siin Arusha kuskil äärelinnas, kus meil on see hotell siin lähedal. Meie lõuna saabus. Jõudsime siis eile öösel Zanzibarile, umbes kell 12. Lähme siis selle vangla saarele, aga ma ei tea, Mõkkesenist on vist on see sama otsa. Urjaturu memoriaal. Siin Arusha kuskil äärelinnas, kus meil on see hotell siin lähedal. No ma ei tea, mingi paar-kolmsada meetrit. Aga ei, me enne mõtlesime, et me lähme sinna. Käime ikkagi Arusha kesklinnas ka ära, aga seal hakkas see surumine pihta ja ei ole minu närvi kava jaoks. Mõtlesime, et ei lähe siis sinna. Üritame siis hotellist taksoga saada Kilimandžaro lennujaama ja siis Zanzibarile, loodetavasti juhtu Zanzibaris. Zanzibaril, kumb on õigu ikka? Ma ütlen Zanzibaril. Zanzibaril või? Mis müüakse? Siin on see putkad on müüad, on mingisid... Need on need katti, need vaarikad, mis me sõime, need on ära kujatatud vist. Need väiksid kolumed pole proovinud, täna meil esimest korda tundsime, et kõhud on ka nagu väga imelikud. Siin on lihapood. Korrad ei taharit juba? Toodi katti sulle või? Meie lõuna saabus. Noh, see nüüd või? Ma pean selle ette näitama või? Näe, näm, näm. Ei taha üldse või? Mis asi see on? Mida nad peaks sööma? Vaata, söö. Söö. Ma hukkule see kaadar meeldib või? Hukku, see on tervitan siin teile kõik. Kuberde. See lõhnab nagu otra jahu. Jah, kandi taha ju. Kuule, mis te see? Jõudsime siis eile öösel Zanzibarile, umbes kell 12. Ja siis tulime taksoga siia Zanzibari pealinna. Vist oleme hetkel ikkagi selles vanalinna osas Stone Townis, ehk siis kivilinnas. Ma olen praegu siis selles oma hostelis siin, mis tundub, et on ka sellise Araabia majutustega. Siin on, just lugesime, et 99% on siis moslemid, Omaani väga suur majutus. Et selline Araabia taustaga hoone. Aga selline näeb siis linn siit, ma arvan, siis on siin ikkagi siis Stone Town peamiselt, ehk siis see vanalinn, Zanzibari vanalinn. Et välja põhiliselt näeb siin sellised räämas katuseid. Ja on üks tänaval, meie tuba oli ka siin kuskil all. Ja me oleme siis üleval siin söömas. Tundub, et kõrval seltskond on Indiast või kuskilt sealt. Algatuks toodi siis lihtsalt. On papaja või? Proosida. Mu kaunis naine istub siin. Märja peaga. Julm viht tuleb alla. See on siis meie esimene emotsioon Paradiisisaarest. Ma ei tea, minu oleks ta võib-olla Paradiisisaar, aga osad nimetavad. Selline ilm võttis meid vastu. Siin on keskel selline koda. Ma enne just imestasin, et kui vihma sajab, et kuidas siis... Kas ta jõuab just alla? Ma näitan, et üleval on... Ja siis ta jookseb siin alla koridori välja.
aga jah, see vihm saab ka otse siia alla, siin on kõrval toolid, noh, mis on nagu kergelt niiskab. Ja siin on äravoolu trappe. Aga vaata, nad on vähemasti siia selle esimese teise kooluse vahele panna, et sa auk on väiksem, et ta suunan nagu siit niimoodi keskelt. Ida veel laiemalt saab siis. Ja siin on lahedad pildid. See on siis meie hotell, kus me siis siin Stone Towni sööbime, eks ju. Aga siin jääb siis tänava pealt, või noh, jalutas meesi, kes siin ees omab, eks ju. Ja... Kaitsi, sa pidid kaadrisse tulema või? Sorry, ma tahtsin öelda, et see meie aknast paistabki see silt. Okei. Meie aken on seal teise korrusel. Ja siis viskas siia ennast selle hotelli, et mis siin on see, sõike, ma ei tea. Pingimoodi või ma ei tea, istumiseks mõeldi. Lihtsalt siia pikali vaata. Et siin jah, ustel on pööratud erilist tähelepanu, et siis oli kolme stiili. India, Zanzibari ja Araabia mõjutustega. Ei mäleta täpselt, mida see number seal täheldas ja selle oli ka mingi oma tähendus. Me reedi, et me saame uue paadi. Me lähme nüüd... Kuhu me lähme? Prism Islandile, Anglasarve, aga saime sellise, ma arvan, kõige vanema siin. Siis öeldi meil selle peale, et see on, aga siis me saame kultuuri siin. Aga muidu kõrval on sellised, sellised on uue paadi, ma arvan, et saame olnud sellise. Aga vesi oli küll väga soe. Saarel, aga ma ei tea, mõkkesenist on vist on see sama otse. Otse, mis on. Seychellid on toodud ja siis Aldabra nimi. Sest ei ole päris kilpuna, ta on mingi teine nimi, aga tortoisid järsku. Aga siis maksimaalselt saavad siis vinahu enda poon isendid, mis elavad 190 aastaseks. Maisma kilpuna katjad. Siin oli kunagi selline luksotell, aga need on maha jäetud juba päris tükk aega siin. Praegu nagu otseselt ööbimiskohta sellel Prison Island ei ole. Me oleme käinud selle vangla hoone sisehoovis, siis tundub, et siin olid sellised nagu järjest kambrid ja siis nad said võib-olla siin sees arutud. Teise külja pead siis see hotell, mis siit on maha jäetud. Oli hotell või? Ta oli mingi valgupäraselt veel midagi muud või? Ma sain kyllä sitten fakti, että maassa ei ole orjaturumemoriaa.